Hari lah panas mak ini, Bri. Mak mano lah kalu cubo nyabut ubi, Bang? Laju lah. Lah, kanti kau. Mano ikan? Eh, laju lah. Anu ya ni. Dak. Ah, itu budak ni ikok tu rupanyo. Ah, itulah ganti budak ya. Situ bae kita. Ah, itu dia. Apo dio gawe kamu ni? Ate begak-begok mak ini lah kami ni. Hai, daripada kamu cegak-ceguk mak ini. Buka lah, Pak. Nah, laju, man mak itu. Nah, siapo nak ngocok, nak ngocok? Kau ngocok, kau ngocok, coba kau ngocok. Kau be, kau be, kau be. Lah, kamu tu lah. Ah, sudah, yang hitam be, coba, coba, kau, kau, kau ngocok. Ngocok, ngocok. Lah, oi, kau nak ke mano? Lah, uji kami tadi ngocok. Lah, bukan ngocok itu. Remi tu kocok. Ai, Dam. Lah. Tuh, boleh nak main apo, Bos? Lah, duitan kito ni. Lah, ayo, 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 laju, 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 laju. Aku dek, siapo yang tak tahu? Keluar duit kamu. Mano duit kamu? Keluar. Ha. Nah. Nah, kocok. Nah, laju, Bos. Laju, laju. Ayo, ayo. Laju. Aku lah lamo nian dak ngecak alto ni. Iya. Ya, 2 tahun setengah yang lewat. Tapi tak ngecak nian. Iya. Laju. Ah, selesai kamu. Lah, boy ni. Ah, kato mek ni mode mesak ketiga, dua, lima. Ai, mang ngeliat di mode kartu. Orang nan meli nasi bungkus tadi. Ya Allah, kartu ini. Aduh, dan hancur. Cak masa depan, hancur. Mana duit tadi disuruh beli telok. Ah, kartu nah ngentak ini nah. Nah, kartu aku ya. Aku ya. Lanjut, lanjut. Nah, tiga be. Man mak itu aku empat. Nah, aku. Cak kalah kamu ni. Ah, kamu. Kamu. Ngapo hitam? Hitam. Iya, abang. Abang, ya. Lah. Ah, iya. Lagi dulu ya, aku nak kemek dulu ya. Awas, jangan kamu buka ini kartuku. Ayo, ayo. Ada aek apo nak meso kemek? Ai, kau ni aek basing be. Apo digawe ke budak itu? Rame-rame di situ. Itu. Alangkah lame bos tu ya. Kemek apo kemek dia tu? Eh, tak kalu. Bejudi kamu ni ya? Idak, Tat, kami ni anu begawe. Ah, idak, memang kami bejudi nian memang. Astagfirullahalazim. Tahu dak kamu tu? Di surat Al-Maidah ayat 90 dengan tegas bejudi, minum mabuk-mabukan, main betine, itu perbuatan setan, termasuk keji itu. Astagfirullahalazim. Jadi kamu ni bejudi nian? Idak, Tat, kami nyari duit, Tat. Nyari seseran. Nyari duit, nyari seseran bukan mek ini begawe. Melok aku nah, gawe bangunan. Wah, caknyo ustad tu. Mantaklah kamu. Hai, kamu, matilah kamu. Eh, sana. Nah, kamu ni tobatlah, nak bejudi-judi ni. Ah, jelas nian, Tat, dia ni, Tat. Udah kuomongi. Ya. Masih budak ni dari Tat. Astagfirullahalazim. Mak ini be, Tat. Duit ini aku amanke sebagai barang bukti. Kalu ustad nak ke masjid, lajulah. Kagek aku ngurus budak tige ikok ni. Ya, awak dio lah yang nguluke. Nah, kalu mak itu, ya sudah. Tapi budak betige ni jangan sampai aku teliat lagi bejudi. Kalu bejudi, habis awak mereka ni. Habis awak mereka ni. Ya, Tat. Mantaklah kamu. Minta maaf nian kami tu. Kami tak perlu tahu nian tadi tu. Ai, dan kamu ni lah tahu haram masih nak bejudi kan? Lah, nak gek mano duit tu? Apa ni?